Motor kesayangan rusak pada bagian bodinya, jangan biarkan makin parah. Letak, pecah, ataupun patah, itu ternyata bisa diperbaiki dengan menggunakan besi panas yang diolopkan dengan menggunakan kompor terlebih dahulu seperti ini. Yang nantinya pada bagian besi yang panas tadi itu kita letakkan pada bagian kedua belah bodi yang pecah. Sehingga nantinya akan menyambung kembali pada bagian serpihan yang pecah tadi guys. Pada saat meletakkan pada bagian permukaan bodi yang pecah itu bukan hanya pada bagian luarnya aja, melainkan pada bagian dalaman bodi itu diletakkan juga. Sampai benar-benar pada bagian bodi itu menyambung kembali. Agar lebih rapi lakukan dengan cara menggunakan dempul.